Mae'r cyflwyniad byr yma yn rhoi chydig o wybodaeth ynglyn â'r newidiadau sydd yn digwydd i ofal cartra yng Ngwynedd. Pwrpas y gwasanaeth ydy helpu pobl fyw i bywydau fel maen nhw'n dymuno i fyw. Er mwyn gwireddu hyn, mae'n andros o bwysig bod ni'n annog partneriaeth gref rhwng grwpiau cymunedol, pobl sy'n darparu gofal a proffesiynau yn yr ardal, a mae yna waith yn digwydd i ddod â pobl yn nes at ei gilydd. Mae gennym ni gyfle i sicrhau bod yna lai o waith papur a biwrocratiaeth, a mae hynny'n gallu creu capacity i bobl fod yn treulio amser hefo pobl mewn cymuned sydd angen cefnogaeth. Mae angen i ni edrych ar gryfderau pobl, ar gryfderau cymunedau a rhwydweithiau cymdeithasol, a gweld sut mae'r pethau yna yn medru helpu rwy'n gael bywyd da. Da ni eisiau sicrhau bod yna gysondeb ar draws y sir. Mae yna rai pobl mewn rhai llefydd sy'n methu cael gofal oherwydd prinder, a mae yna waith i wneud i gywiro'r sefyllfa yma. A da ni hefyd eisiau sicrhau bod pob aelod o staff i bwy bynnag maen nhw'n gweithio yn cael telera ac amoda, teg a chyson am y gwaith maen nhw'n ei wneud. Da ni wedi treulio amser yn dod i ddallt sut oedd y system gofal cartra arfer gweithio. Be da ni wedi weld ydy bod staff a rhestr benodol o dasga i'w cwblhau o fewn hyn a hyn o funudau. Dim llawer iawn o hyblygrwydd o fewn y system yna i staff wneud y peth iawn i bobl ac i fod yn hyblyg fel mae amgylchiadau newid. Da ni hefyd i dysgu bod staff a'i rheolwyr yn gorfod llenwi andros o lot o ffurflenni, creu gwaith papur a bod hynny'n tynnu oddi ar yr amser sgen pobl i'w dreulio efo unigolion mewn cymuned. Da ni'n gobeithio trwy roi newidiadau ar waith y bydd hi'n haws recriwtio y bydd hi'n dod yn swydd y bydd mwy o bobl yn awyddus i'w gwneud. Yn yr hen drefn, fe welson ni oedd bod yna gyfnod hir y medru bod rhwng asesu anghenion unigolyn a'r person yna yn dechrau cael gofal gen y staff oedd yn mynd yno i roi cymorth iddyn nhw. O na lawer iawn o gamma, llawer iawn o waith papur a llawer o bobl wahanol yn ymwneud â'r drefn yna. A trwy newid y drefn a chael y staff gofal yn rhan o'r tîm adnoddau cymunedol a'r staff gofal yn cael gwneud penderfyniadau hefo unigolion ar yr adag iawn, y gobaith ydy bod yna lawer mwy o amser y tîm yn mynd i ofalu am bobl a gwneud pethau sy'n gwella'n sawdd bywyd a llawer llai o amser yn mynd ar dasgau rheolaethol. Unwaith oeddwn ni'n deall be oeddwn ni eisiau newid ynglyn â'r hen ffordd o weithio, mi eithon ni ati i beilota ffordd wahanol o weithio. Ac efo partneriaid yn y trydydd sector, y sector breifat a'r sector fewnol gyhoeddus, mi fuon ni'n gweithio ar sicrhau bod y ffocws yn mynd ar beth sy'n bwysig i unigolion, am bod ni'n dysgu wrth fynd ynglyn â beth yw'r rhai o'r rhwystra, beth sydd angen newid, a beth yw'r ffyrdd y gallwn ni weithio mewn ffordd wahanol i wneud y gorau i bobl. Drwy beilota, da ni wedi dysgu llawer a mae yna fodel newydd wedi datblygu. Mae o'n fodel sydd yn gweithio'r gryfderau pobl, unigolion sydd angen gofal, a'r pobl sy'n ni amgylchynu nhw o fewn y tîm adnoddau cymunedol. Mae o'n fodel lle mae darparwyr gofal yn cydweithio'n agos iawn efo proffesiynau eraill ac yn manteisio oddi wrth yr arbenigedd sy'n bodoli o fewn y tîm adnoddau cymunedol. Mae o'n fodel lle mae'r staff yn cael rhyddid i deilwra'r cymorth ar gofal unigolion fel mae amgylchiadau nhw'n newid neu'n ddibynnol ar beth sydd yn bwysig iddyn nhw'r diwrnod hwnnw neu'n ystod yr alwad honno. Da ni wedi dysgu bod yna'n bendant fodd i godi statws rôl gofalwyr cartra, datblygu sgili ar gweithlu ac yn bendant edrych ar ffyrdd o wella telera i'r gweithlu yma sy'n wneud gwaith mor hanfodol o fewn cymuned. A'r bwriad ydy cael un darparwr ym mhob cymuned, ym mhob is ardal yng Ngwynedd, fel bod y darparwr hwnnw yn medru meithrin y berthynas waith agos iawn hefo'r proffesiynau eraill yn yr ardal honno. Y bwriad ydy comisiynu a darparu ar sail is-ardaloedd. Mae Gwynedd wedi rhannu'n 16 o is-ardaloedd gwahanol. Pob un o'r rheini yn amgylchynu tref fechan neu bentre go fawr.
a mae'r map yma'n dangos yr haniad fydd yn bodoli yn y dyfodol rhwng darparwyr allanol, darparwr mewnol Cyngor Gwynedd a'r ardaloedd hynny wedyn lle bydd na ddau ddarparwr, lle bydd yr is ardal wedi rannu rhwng darparwr mewnol y Cyngor ac un darparwr allanol. Ac ar gyfer yr ardaloedd hynny, lle bydd darparwr allanol yn rhoi'r gofal, mi fydd na broses tendro yn cychwyn yn y flwyddyn newydd. Wrth i ni symud i'r model gofal cartra newydd, dyma rai o'r prif negeseuon. Mi fydd unigolion yn parhau i dderbyn y gofal maen nhw ei angen. Ond wrth i ni symud i'r drefn lle bydd un darparwr ym mhob is ardal, mae'n bosib o pobl yn mynd i fod yn wynebu newid o ran ei darparwr gofal. A dyna lle mae rôl y tîm adnoddau cymunedol mor bwysig i roi cefnogaeth lawn i bobl a'u teuluoedd wrth iddyn nhw wynebu'r newid yma yn eu bywyd. Mae yna ddigon o swyddi i staff y cyngor a staff sy'n gweithio i ddarparwyr allanol. Da ni wir angen mwy a mwy o bobl i fod yn gwneud gwaith gofal cartra o fewn y sir. Mi fydd staff y cyngor yn medru aros i weithio i'r cyngor o bosib bydd angen newid lleoliad rhyw fymryn, ond mi fydd na waith i holl staff y cyngor fel gofalwyr cartra. A mae'n bosib y bydd staff yn trosglwyddo o un darparwr i'r llall trwy proses tiwpi, ond mae rheolwyr yna i fod yn cefnogi pob aelod o staff i bwy bynnag maen nhw'n gweithio trwy'r cyfnod yma newid. A fel da ni wedi sôn, trwy gyfrwng y prosiect yma, un o'r prif amcanion ydy sicrhau bod yna well amoda thelera i staff y sector yn gyffredinol a bod yna fwy o gysondeb rhwng sectora a bod hi'n dod yn swydd sydd yn cynnig mwy a cynnig mwy o gyfleon i staff sy'n gwneud gwaith gofal cartra. A dyma'r cama nesaf sydd i'w cymryd. Ym mis Ionawr a Chwefror 2022, mi fydd yna lythyr yn mynd i unigolion sy'n derbyn gofal a staff yn eu hysbysu nhw o'r gwaith sy'n digwydd ar newidiadau sydd ar droed. Ac yna mi fydd y broses dendro yn cychwyn a honno'n broses o ryw bu mis er mwyn rhoi cyfle i ddarparwyr allanol ymgeisio am y gwaith o ddarparu gofal cartra yn un neu fwy o'r is-ardaloedd. Erbyn yr ha 2022, mi fyddwn ni mewn sefyllfa i wobrwyo contracta i ddarparwyr i wneud y gwaith mewn ardaloedd penodol. Yna, mi fydd yna broses o ryw 6 mis lle byddwn ni'n trosglwyddo pecynnau gofal, yn trosglwyddo staff rhwng darparwyr ac ardaloedd ac yn y blaen, ac yn gwneud y gwaith trosglwyddo yna yn bwyllog ac yn raddol dros gyfnod o amser fel does na ddim newidiadau rhy sydyn yn wynebu neb. A dros amser mi fyddwn ni'n gwreiddio'r model newydd yn sicrhau bod darparwyr yn dod yn rhan anatod o'r tîmau adnoddau cymunedol ac yn gweld y trefniadau newydd yn dwyn ffrwyth. Diolch yn fawr am wrando ar y cyflwyniad yma. Cofiwch gysylltu efo ni am fwy o wybodaeth.